Horas madihita salhuna. Damang dainang haanggi aka pinariwot nani holongan ni Tuhan Yesus. Adorang sotapuka perpenguata di bagasan sadarion ima pesta perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Jumolu mahita martangyang di bagasar ruhat tabi martangyang mahita. Amen. Hurian itu hatta namar pungudo hita di gerejaon ubege jauh-jauh sia silang ni Tuhani na jauh-jauh do tu hatta Yesus Kristus sian hau pinor silang majuwahu dohot ho majou salhut bangso na dinadau nang najonope asa taruli haluau dohot hangoduon akan na porsiatu ibana alani i dapat temai bana tak alusi ma jauh-jauh nai jauh-jauh ni Yesus tuhatai sian panononna dihau silangi ubege suaramu Yesus ubege suaramu Yesus ubege suaramu Yesus naman Joni Toguau Yesus Tuhanku iring-iring malakatku patuduhon madalammu asa unang-unang idama ibana nagatung dihau silangi mangalehon hangoluata dohot hasesaan ni dosata marhite-hite perpunguan permingguon ari hamamate ni tuhatai tawi homma bagas turohatta naung sae do dosata digarari Yesus Tuhan jala si paluahita marede mahita sia bukuede nomor 84 au naginorga turohaku. I
Unang tugtong hahulong ako, maringot dengan basari, atong sa'y tiyok matangaku, manuruhan tulang bumi, di jaloh dotangi aku, sa'y poskoro hati diisi. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di perbadia na tumo palangit, doho tanoon. Amin. Si Tuhan ni malim si songonido tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na mabola siyan akka perdosa, na unggabi tumibo siyan akka banua gijang. Napasupola ganup ari songon akka si Tuhan ni malimi, mabuat jumolo pilihan taringot tu akka dosana sa diri, dungi taringot tu dosa ni natoropi. Ay sahali doi diulahon, dinamemeleho dirina ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, o Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, nama morsad dosa nami, na jongjong dohami di jolom, marningot ho na tergatungi, takas doh watu si hami, habeber ni tinaumu di dolo Golgata, tuki dohami marningot dosa nami, nama korhon hamatiammi, asi maroham, urupi mahami, asagabe upani halau jaumu hami. Amin. Yesus ku nang manubusau, sa'y nang kahulong ako, tudulog Golgata, ni
Tangihon hamuma pati ni debata di perpunguan perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di sada Korin bidu onom ayat 20. Ayar gado hamu ditobus dibahani pasanga pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite todimuna ai debatado napunai ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai perlu memahami menghumbar tupat itu. Amin. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogon hasuatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosanami. Sai marasini roa mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangot dion hami. Asi roham di hami.
Sai patotong madihami roha hamonateo tuho. O to di perbadia pangapul namarsa roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami. Mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa as ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. O ale debata. Ama anak dohot todi porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringat tu hasisan ni dosa. Ala ni pangalaw siota do ubahay tertulang Kristus. Jala binahan ni hasahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean hasanangata. Jala binain mugang na malum itai lala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tutu nama te Jesus humo propibao turus dihau parsilai mudar Pasayon utaki di ban holong nai songoni tutu songoni tutu umbai nama te Jesus siala doi. Tangihon hamuma hatani debata. Turupuk epistel di perpunguan perningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus sedarion. Ima na tersurat di pasal men bidu 22 ayat 10 1 ayat 25. Tajahama marsika soring. Habilangan ahu do sude holi-holikku. Martillabedo yang gonasida mida ahu. Di bagi nasida do akaulosu madabutodung do nasida taringotu baju-baju. Alai say unang madaw-daw yang goho ali Jehovah. Persigatungakku hapugani ma mangurupi ahu. Saya palua ma hosakku siap podang sian sisilo ni yang hosakku na terpujung. Say palua maahu siad baba ni babiyat. Jala alusi ahu mararupot tadu ni aka horbo jalang.
Saya jabita honokku maguarmu tu aka hanggiku. Jala pujokku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Puji ma Jehova, hamu ale aka namakya biari ibana. Sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana. Jala sude pinopar ni Israel makormat ibana. Haidang rohana manang berbeselias hingga pandangolan ni nadangol. Jaladang ditabunihon bohina maradopon ibana. Jala ditangihot do anggukna tu ibana. Ido sahatna, martua do aka na tumangion hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Porseotai songon na hinatidakon ni donganta sa porseao di sado portibion ra mahita maddok au porsea di debata Jehova ido ama pargogon ha suatu dosan natu mo palangit dohotana au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai ima natinbuhon si Maria na gabi-gabi siya ton di porbadia andorang so habubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuatu banuatoru dung ditanom na mula mangolu di ari patuluhon na manaing tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehova amanaing pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogot tanoon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia doho deha sesani dosa doho dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate doho dihangoluan na suara sudah. Amin. Sunggul-sunggul na parjolo dung sipul permingguan udutat tadope ulaun na hohom lau marningot si taonon ni Tuhatta Yesus di hau pinorsilangi na paduahon dung sipul ulaun na hohom
laos ulutatta dope ulaon nabadia aseria mahita madhotisa na patuluhon di hari Minggu sia April 2020 ima pesta pasca perjolo alani patu-paut tado buah-buah ijuk masuk pukul 04.30 WIB di Patupa di dua inganan ima di Bukit Tunggul tu anak sekolah minggu dohok naturasna di bagas gereja tu umum riamahita madohotisa parmingguon ta Patupa songon nasomal mari dimahita. Sai patudu
turo ako ai hodro si parmahan au pinarmahan mi sai hodro haroro ni hatu aoki sai hodro hauhauloku maningot bugangi sai hodro tiopoku maningot mudarmi. Situ turo aku uhud macai sonan maningot patoko dia unahina Behu habiari nuaning dosaki tumate asonari martua audisi mandok mauliate doro hakon nuai dihonang olomate ai sonang Jesus, Damen di debatan na sumurung sian saluhut naroha.
Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramunabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas ni huria na marpungu di tikion di namar ningot tita ari hamamatan itu hatta Yesus Kristus di hau persilang hata ni debata di hita sian buku Heber bidu 5 mamuka maisan ayat 7 saha ro di ayat 10 takasma payuti hutamu asa hujahahot tu hita songonomma didok disi tagajol maibana dipelehot do akka pangiduanna dohot elehelekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tu nabui paluahon ibana sian hamatean jadi ditangihot do ibana gabe malua sian hatahutoni ayatik pe anaki ibana diguruhot do pangoloion marhite sian na tinaonnai jala dung ripas gabe si horhon haluaon saleleng-leleng na do ibana disude na mangoloi ibana di goar debatado ibana situa ni malim mangihuton horong ni si Melki Sedek ido sahat na horas ma dihita saluhut na shalom di hamua manami inanami ruas ni huriata na hinaholongan ni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus di namarpungu hita nuaeng di Jumat Agung di Parningotan ari hamamaten ni Tuhatta Yesus di paingo do hita saluhutna si hutton ibana karena salib kita berada di gereja ini untuk bersekutu sebagai orang-orang yang sudah ditebus dan diselamatkannya. Alani silangido ubaina marpungu hita di gerejaon. Amin. Jala di paingo do hita musia kamang do tamu kenang karena salib dosamu, dosaku, dosa kita semua bahkan dosa dunia ini telah diampuni. Aisesa debata dosata pos maroham nunga di sesa debata dosata salhuna. Amin. Unang biarong na merasa terbeban. Jala idon non ulaon na badia. Dukosayan non ulaon na hohom. Uduk dope ulaon na badia. Apala di sido takasan non begiota. Pos maroham nunga sesa dosam. Ala perdosa na sumali dohita kamang dohot tamu akenang. Karena salib semua penyakit dan keluh kesah kita telah disembuhkan oleh bilur-bilurnya. Ahape sahit mua kamanginang marsahi rohaho, marsahit pikirako, marsahit pisiko, marsahit alani parhepengoko, marsahit alani paryanakonoko, marsahit alani parkarejuako, pos maroham. Salib Kristus telah menyembuhkan kita semua. Gugur kok kawamen, amin. Itu. Unang berong na ragu-ragu di Jumat Agungon. Edang malung do pesahit tu padita roho tu Yesus. Jala tukto tangan di debata mangalehon hamalumot tu hita godang dalan di bayad debata. Lahu pamalupon. Memang dang ro debata ay dok padita na baban ro may matu silangi dungi martangyangi maho pitu ari pitu borngin dungi Roma debata song ba ide misalna bim salabim tapol langsung malum tidak. Daksongo ni ulaw ni debata. Aleha gugu unnay mangula. Sa halinarya kamang dota mo kenang. Marsak konwaing ala ni gelengmu. Marsak konwaing ala ni parkarejuammu. Marsak konwaing ala ni parhepengommu. Marsak konwaing ko ala ni parsahiton. Marsak konwaing ko ala ni sugo ni roham. Tuak kadongammu. Kita sudah disembuhkan oleh bilur-bilurnya. Jala ala ni silangi do kamang do tamu kenang mardame hita doho debata. Jala di padame debata dirina tu hita. Om malas ni rohatta. Om maolopolopta. Inilah sukacita kita yang sangat luar biasa. Akana porsia tu debata di bagasan Yesus Kristus. Dan adombe sekat-sekat naboi manirang hita siar debata.
Ainunga maribak hire-hire na dibakas joroi sian gijang roditoru. Anno begiotta dope berita si tawanon di Tuhan Yesus sahat tunat tos hosana. Junak pitur mulak kamuan no iso majolo kita. Pos dorohaku tuk suarong gunang gusya dara margan wang mabain arisan. Arung ibu Tuhamu mulutung arok songonikon orang muna doate. Saya marari sakku di Jumat Agung nang hamwate. Jala tuk suarong goran waing sada gereja mak bay pedidion da badia. Gebe rupanya alasan na ay terdiri berekku. Tangado. Isabar may takamang dah so may tanno. Tole ma sa lisa taon do hita marjuma agung. Amen. Asa takas tapayuti takamang do tamu kainang dinatosi hosan di Tuhan Yesus dunginung ngamarujung tos mahosana di sido maribak hire-hire na dibakas joroya kamang do tamu kanang dangadong be bilut apala perbagas situ tu. Kita sudah bebas. Dang be marhite sahalak malim na dibakas joroi be laho pasahaton akapeliat tu de bata. Anggot kena julur johita molosongonok kita mengulu ti kina julu dang boy hamu langsung mangaleho pilihan munay. Alay na kaning manang nasadia pe otik susadia godak pinasuna di boto de batari langsung betangatay pasahaton pilihani. Itu tahe arok siya kamu nakaningan madok tulungan na sapingay amala sao beto sakidabu inarupanya dong balu semu jua dong ipadalan situat kena burjir nakani katok pilihan ikan tapa masuk hitar pa masuk ko ni dang roa mata amala sao homa jo inang pamasuk jo pilihat teh ibu inarupani manaksiro inatay homa pamasuk ke pilihat teh otik-otik pain inang usiro pero kan dang adong inangi angguna jolo jo daong moloro tu bakas joroi dibuan na duhur dibuan biru-biru takana singnay ikapasahato doi tumalim jala malimi do kamang do tamu kanang napasahato tu debata jala di sido memungkinkan terjadi tindakan korupsi di ngotamuro pe Tuhan Yesus namur ki bagas joro di ngotamuro pe tahena di bibeli kadi patunggalikko ni bana do mejai di baik kamu do bagas dinabangi gabeli yang padubuan ninna ay puasa ay rowatok siyan na daw itu hor habing dakpo dang mungkin habing tiap-tiap pun na hepeng goy buat sajabuna itu hormadisi ileom matumalim hape dang natikos dipelehom malimi dibuat do tuba kasalay keluar mamose siap pitu parpudi mamose dibuat tu jolo ibu to Yesus deh jidang buih hita kamang do tamu kenang marsidalian manang nasadia tapasahat tu lebata sadok ido peleata na hucus tua dopan di debata doko kamu jo ame gogo amen alidang boy makulit ingot tamoy isi na makulit di pelean na makulit do Tuhan ido naneng dono na tuhita kamang do tamu akay nag dangbe sai tadok ko tu sahala malim di bagas coroy lahu pasahaton akapiliat tu debata molo tungpe molo songono tapasa pileni anno tatangyak kuma piliat na parjamita rap do hita manang yakoni hola nama dok do hami ido kan alanido na so jadi siucaton pilihan so tong adong beruas nia KBP Bogor nama dok kodah di pilihan na huleoni inakan munang asa hati tu debata toko kamu jo amen amen jala di bilut perhubasan dui dieto di bilut perhubasan dang magwe isi doi holan itu tu dang tasurat guarta di hepenginangi sia nama tapat di tanor nababan terhabotu dotto di warga 5.000 do pilihan di paditai terhabotu do kan dak pola tasurat puasa bagai bihabotu anan non pilihan di sahala 2.000 kan api go hepeng api di leo 5.000 pesotung gabi pelahon pokoknya berlaku do hatan di situ tuai otik sosedia alusia mujo otik sosedia alai tang nama doko gabi makulit ate selinai undang gabi makulit nuanga kamang do tamu kanang di bagasa Yesus Kristus langsung nama hita pasahaton peliata tu debata ala nunga adong situani malim na bulut di hita jala ida kamang do tamu kanang Yesus situani malim yang menghubungkan Allah kepada umat, yang menghubungkan umat kepada Allah. Ima mulo paraget dari son, ima hami mulo parjamita. Na menghubungkan
debatado. Tuhamu mengkubukamu tu debata. Parok kamu noni. Mar hite gor ni debata ama. Doh gor ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot gor ni tor di perbadia. Disaka jauh perpungat tahun. Dang namar hite gor ni opung ngami tahu. Gor ni debata situlu sadai. Pitoruru do hata ni debata. Iman lagi nuaran na introitus. Makuling debata marhite malimi. Baru dong makuling mai tortasambu tak manga makuling bedebata tortasambu haleluya haleluya baru muse si pasahatom mutuawin na Tuhani martangi yang mahita kan idoi foto mi yung nangarungnya sa sitonga mulubu nangarung na terlebaknya nate alay alari kota-kota besaron terlebaknya nalani na terlebak dungo do alay sa di perala maset so binoto dia maset na maset idalad do manang maset di podo manin narway masipata pokok nama set kan itu tolem sa sitong ekorodo hita asa dohot kita nak kaningan mensahkan ibadah mensahkan jadi itu hita kamang do tamu kena tidak atas nama opung tarota kana sini alai langsung dari batasi tulusada jadi itu kamang do tamu kenang marhite Tuhan Yesus tu sido hita pas satu piliata jala ibana do parhitiata rotu debata marhite Yesus sido tapasahat tu debata nasa si pangido otta di bagasan tangiang jala di bagasan gor ni Tuhan Yesus sido tapasahat jala tato passon nasa holson ni rohata tu ibana molo di doksi Petrus topas sokamu manasa nahinol sohon ni rohamuna tu debata ai di sarihot dohamu di bagasan gor ni Tuhan Yesus adong arsakmu adong holsom adong kesulitanmu adong persoalanmu tepasoni marhite gor ni Tuhan Yesus itu gore bata manang hok kita amet to kamu jogo amen unak pula lahu mengedungi tubuh na pasugit tu kuburan ni ebo haro nasib misi buru dio among inakan na budari mekkel suping ga mamereng status ni wayani anak nyang gikku ifoto masih minyop pungami borsak mengatasi nababan dengan ketua umum ini nakan horo manang lahro ibana berdalani tu tipang ame bani-bana opung tangyak kok kami da inakan luak anak nyipat dita anak yang jadi padita opung masih mek kilau kan peti jono sangamula kau yang gohopit kok kujai berhonarakku padok nei rotong foto ni tu kunyo pungami na ba morsak mangatasi na ba bat sebaga atok kan sebagak alai rotong opung tangyak kok kami inakan nama ay sorong bihubungan ni na mati ate na mangulu manang mati ma kan ido hita pihadua mati alai tu Yesus do hita mangido si pangido otta alanido ido ko Tuhan Yesus dangarong nasa tua mai iya so marhite si anao jala tarpangido hodo manangah tu debata molo persiahu tuau ina Tuhan Yesus jadi hape molo saya tapangido tu Tuhani dang ido dang Victory Leon beta nahurang gope haporsiot tak tu Tuhan Yesus si ai ibana do malim marhite ido dah selinai na kaninga da malim hite molo ise sabona pasogit di boto do hite ido nangi di boto do hite boto kan par porsea par balige par tarutung par hupang par dolok sanggul alai perciampe orang di boto berai per sektor betanya gak ada hite amang di sini marga si hite ada ini bukan soal tang marga si hite tangga name mek doi rupani alai sian sebulu doi di bae di kak me asabui sahat sano sahat tu baribaan ime ayon nalau padita dohor museo nasi marik ketika ibu oto nong pid dapat ditata ama mengganti haduan narohana ale 3 tahun naik ate terus saya bermain iya ido hite dah asabu isahat isot do kita adong rura ahado ruraun omma dosai name misakka kita doh debata alai roh Yesus sudah disambungkan. Abu ibe kita langsung tu debata mangido si pangido otta kapanpun dimanapun kita berada di dalam kwa kamang do tamu kaenang boy do martangi yang di bagasan roham tu debata amen boy do sani mubutini diangkut to sebolang butini ale martangi yang di bagasan dang ibaw tapan copetino ni
Holo do. Belua tu asal pacopet ini kan. Saya ngongok ku tidak pina martangiang go. Bodoh kita sambil menyetir membuat mobil, manak sipu buat motor. Asyarong go binoto dongan, mar motor alai sama redei. Saleleng Yesusi, saya dia abut ini, motor rokan, dak peduli bana. Ikalek soni sapudi, namandongan ya tot, diring Yesus. Saya marah abut ini kan, anong gi, imak sukacita, dimanapun kita harus bersukacita, amin. Nah tapi nuai ngala di Jumat Agungon, dak terbaik kita kayak terteri dulu ini, baju na hohom bahita hohom manian. Ala yang gue di hari Minggu, di buha-buha hijau, di sido teriakan yakana prosei, Kristus Tuhan, Kristus telah bangkit, marlasi roh harusi, marulupolup dorisi, makalason, haheheon di Tuhan Yesus, nuai ngakamang dota mua kenang, di baga satu hata Yesusi. Tato pasos saluhna jala ido topik ni perpunguata ai Yesus Kristus ido sibuan haluaon saleleng nilelengna kerajaan Allah itu kekal. Ingot tamu noni buku desa ada dua sadeda Yesus Raja ni huria olak ni majo Yesus Raja ni huria Jimanang dia pehuria, HKBP, GKPI, GKPS, gereja karismatik, gereja katolik, gereja apapun itu. Yesus do rajana, doko kamu jo amin. Amin. Yesus tak sopai so Yesus do nang di sop badisan. Hanya saja mungkin berbeda. Cara panobau nih. Berbeda. Cara pertanyaan ini, cara beribadah berbeda. Alai tetap Yesus. Adong kotor di Purbadia di HKBP? Ada. Ayang go sorok to di Purbadia dak tabo teman dekut Yesus. Ngotamui. Alani to di Purbadia itu mengajari kita tabo to ya Abba ya Bapa. Di mulalung nama saya julu diklaim yang di HKBP dan adong Roh Kudus tetapi Roh Kudus nina kan itu menghina. Itu kok kita Roh Kudus, ngotamu Roh Kudus. Memang gatal lah kan? Beda-beda tipis do, Kudus dohot, Kudus molo Kudus atong hohom. Alai Kudus garuk sana garuk sini kan itu tak tenang. Siman toko nih. Di HKBP Roh Kudus tetap nyata. Sudah 160 sekian tahun HKBP. Terus do HKBP eksis di mana-mana pun HKBP selalu tetap eksis. Itu nata ajar hotak kayak kota sekolah minggu. Mulai sana Mehmet. Nakaning sekolah minggu ta. Macam tabur sekolah minggu ta. Sana Mehmet diajari ala gimana ada Yesus. Na tersilangi diputar rodona sugut ala amar jamitat sekolah minggu video singkat detik-detik permateni Tuhan Yesus sudah selesai inna Yesus aliamang sahat tutangammu ma todikku tos mau sana husukun. Ada enggak dari kalian anak-anak kami yang mengatakan dalam hatinya mampus kau kan, udah mati kau kan? Ada. Dengar dong, enggak lamang ini kan? Oke, siapa yang tadi yang mau menangis sudah bertuduh. Amak puji Tuhan, songo ni manya nate. Mulai sana Mehmet, adi bawa tu Yesus. Alani urok kotuna sida. Jangan malu, jangan menangis. Kalau ada temanmu di sekolah yang tidak seiman dengan kamu, Tuhan kalian kan disalibkan. Jangan menangis, bilang saja puji Tuhan. Karena salib saya selamat. Itu saja bilang niku kan. Udah kok sampai diambil kan. Mau lidok tuh Tuhanmu disalibkan. Iya, karena salib saya diselamatkan. Kamu? Iya ya, nalaki do. Tajar nih. Tajar kamu tuh pau pungunai. Ayo lo songonon horoa manang marmiam sekolah kan dicaki-caki. Ul sampai tak enggak mau lagi sekolah ini kan. Kenapa? Enggak ini kan. Kenapa? Horo nasi caki. Yesus kan enggak malu, enggak ada ininya, disalibkan. Katanya juru selamat tapi disalibkan. Oh lu syukur ada songoni. Songona julu kita tiki Mehmet jam mojo pinggol leh ini kan. Ay mulu hola jam jinama tok pinggol leh budu bertubuh kisah huta benonyon. Ido kan? Mulu paparas-paras jam mojo pinggol leh ini kan. Ubu ido. Manak sui dibuat batu bata. Nebel na Mehmet. Oma bapakku na batu bata na Mehmet na belgon. Oma bapakmu na igiling-giling. Betul lu tok nama etol. Dalu do bapakmu bapakku ina kan. Oh ya semanganggu kiba.
Itu kan, jamu kanong marpahop pun ame ajar kamu ida. Pung, kalau ada bertanya bilang aja karena salib aku selamat. Jala itu kita kamang dota makena. Alani silangon. Di pasion na budari na parpudi using aja dah hudul apala di pudi hian. Buasa. Aidok padita audison. Hidup yau puas mamerek silangon. Ay nasa lilingok kan ala padita. Ala uluan iko salisan duhudul. Iko sa pamang ina kan. Molo pada ison isan. Enak ya bu ison. Ay molo ison iba. Ay sukuni ruasi. Ay bahasa siamang ina kan. Ala ni burjuni rohamu namar padita on. Maksud umumnya nanggo padita onnya nama di hudulan nabong kapi manianake. Sinamung galung-gali butini pay majami tabu sambil modohodok kan hidonya. Asa sonang rohani padita on kan hido. Ay lay sadda. Hupanok no ti masilangi amak tahi. Jadi hamu kamang dotang makan nang nahudul nang mga dopon anggo sumar parbue bisilang odang nabinoto beda ganuk rohamu tu garijon ingok ma Jesus nok paluahok ko. Amen. Ingok ma Jesus nang pamalupok ko nang mabuat arsami sa luhuna. Jala ilo kamang dotang makan nang salinari ulo pulupta. Jala salinari kerajaan Allah itu kekal dang marperiode. Alai ho doro di saliling-liling na harajaw ni debata dak pola rikot di debata akat tim sukses songon namasa dihitan no yang lahu memilih presiden daw alai na pinangido ni debata narumiko di debata ima orang-orang Kristen yang mau belajar menjadi taat kepadanya seperti Yesus Kristus ido harorotan waeng asa marguru marpangoloyo dohita tu debata. Amen. Guguro ke kamu amen nai. Amen. Jala sadari hamu mada dang naholan acara seremonial belakau daw. Roho tu garijo sonari dihutokoan non ulaw na hohom dihutokoan no mose ulaw na badia belajar taat. Belajar taat. Isom majon wae. Tak dohita beberapa jomon igarijon dohot akka nasing nai. Alanya kamang dotamu kenang kehadiran Yesus sebagai imam besar dalam kehidupan kita mestinya membawa perbedaan yang amat besar. Ido menodok kena kaningan na budari hupanok noti silangon. Amak tahi tabune hubudu ijurhu. Mertua makaruas ni huriau Tuhan niku. Iberek silangi. Ame magtaburo manatap sepudian. Naga pidda daw tujulu. Ay masih bulusi. Ol namar kaluaran. Inna butin nih. Keluar ijalang mo iba kan. Keluar mo siya ada. Kalau nama jalangi rapi dari mata mau narakku. Gabi agak pindah batu jolot. Hal itu buru. Pandang salib itu. Jala ido kita ala Kristen. Hari Minggu dia hehe oni. Hehe Tuhan Yesus. Alai dihana naik amanah ibana. Ido mulu salib nih kita ala Protestan kosong. Salib itu kosong. Nangarong besi gaber patung itu Tuhan Yesus kan nangarong bahasa nunga naik Tuhan Yesus tu banua gijang pula selok kok isi gaber kan itu hola simboli nama anggu Yesus si nunga naik tu banua gijang hudul di siamun di debata jala ido kepastian di takamang dado tama kenang Yesus itu adalah anak Allah yang pasti untuk kita. Amin tu kamu juga go amin. Ngunang biarong ragu-ragu mularong manukuko ay di dia Tuhanmu Yesusi di banua gijang di siamun di debata iro na say tadok ko ganuk minggu au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus. Ngunang biarong ragu marahay mangalusi nunga pasti Yesus manaik dia buktina bukka bibeli terinamu unak pula lu Jehovah tarak-tarakon malah ni lulusna baca Matius Markus Lukas Walani pejahat terinamu. Si lujo patarak-tarak kunik saya buku SMS yang mau saya padita. Moro saya terhualu si hami. Ido nangi. Moro dak nyalusa mostak mata itu dia dapat ditok kolanda murum. Bangalusi SMS pedang oleh nang saya makan. Holani pialusna. Yesus kalian itu di mana? Sudah di sorga di sebelah kanan Allah Bapa. Mana buktinya? Baca Alkitab itu ya. Udah selesai aku pergi terinamu. Apa lebih berdebat kusir cerita di sini. Itu bohong katamu. Sebelum kamu menambahkan kebohonganmu baca dulu itu. Itu saja setengah simpel do kita. Apa yang kutu hati? Alani do. Tak pola rikot tanya konomu Tuhan Yesus. Narikot martangi aku di bagasan gua Tuhan Yesus itu. Jadi terbalik dah. Ngunak pola tanya kon.
Saya mau dulu kono di jamitaku. Unak pola suku Jesusi sehat di bana manang nabuharo noai. Apa kabar musus? Sia-sianya di sana? Ya kan? Osura ra adong noai wean itu Yesus di bandua gijang nang lebih notobe 3 miliar. Jala ido kehebatan di Tuhan Yesus kamang do tamu kenang semakin ditaringoti guar di Tuhan Yesus si martaba akan aporsei dang nabi noto beno yang manang 3 miliar si uto Yesus di portibion molo sosala au lebih kurang di atas 7 M colma na porsei tu Yesus isa luar biasa do kamang do tamu kenang Tuhan Yesus o. Lam ditaringoti Tuhan Yesus lam malum sahihmu tohori badia donai lam malum sahihmu ayadok siak kamu lam ditaringoti Tuhan Yesus lam ro arsaki lam lau hepenga lam rugi lam so lawa hayaka pacariani kalau ditaringoti Tuhan Yesus itor tabba batukon mokolokol pilek demam adong bayang gosong di nomor hui toro tu gereja setiap tinaring ota Tuhan Yesus kan percaya sama Tuhan Yesus daung ingat kamang ido hagugun di Tuhan Yesus semakin ditaringoti Tuhan Yesus pergumulanmu hacik ni atetemi hacik ni rohami pojok ni pikiranmi lam lubang lam tadok mau lihat itu ibana ido kehebatan di Tuhan Yesus amen. Alani salinari kehadiran Yesus sebagai imam besar dalam kehidupanmu harus membawa perbedaan yang amat besar. Molo di patutoru Tuhan Yesus dirina laho mangoloi debata hita piatong ikop tapatutoru madirita laho mangoloi debata jauhkan kesombongan jauhkan kedengkian unang gijang roham di bagasan hatoruhon ni rohama hita saluhna roh hita tugar rejon. Setiap minggu sebenarnya kita dilatih patutoru diri lah. Dia mah omane rapudullah musosudi. Aiso terdabi no angison ise sos profesor, ise doktor, ise horsa sarjana biasa, ise na sopar sekolah, ise na direktur, ise na dosen, ise na guru ni TK, ise na pertabalban. Isena dokter Rido. Nama baik kita berbeda. Holan nyodo ubanon. Memang tutu adong guna ubanon yang sudi. Ali adong go pedao. Ali omani. Kita dilatih. Sarupa sudi. Itu dah. Sarupa. Jalahami pe dilatih do. Rapud tulisan. Nang ido. Nah hola 2 kursi di bek kamu disi. Gabiasing kursi ni nak padita. Nang ido. Asurannya kutabad dupe, alege be paponcutua teh, kurang bidang. Sarupa kita dilatih di sini, patutoru diri. Jalai do, dang aduk sia gijak konot tak kamang do tamu kainang, harus sia gijak konot ta. Dang adong. Akka jol masih gijang rohai tongko mate, alege be bau warna, ale akko partoruk ni rohai. Molo nung asal ibadah sia portibio nguluna amir ko jol manggo amat taon, anggo inato soina namanya burjuna hatok maibor haton. Kuni manyadohono di jol mate. Unang kebalikannya. Memang. Otigo. Si tiru sa namaton ale gudak si ngoton. Ini sotong gabi song niki. Akan aja hati. Ko kebalik gora. Iko gumudang go. Si tiru ni jolma. Sakita. Alanya kadadenggan. Natapatupa. Amen. Molo Yesus patutoru dirina hita pekosoni. Molo dipeleho Yesus dirina asa saut malua hita sian kapolisop ni dosa hita pia kamang do tamu kenang ikorade mameleho dirita tu debata laho mangulahon lomo ni rohana padau dirim sian hatak kangon dosia jogal ni roha. Kita harus mau mempersembahkan diri kita. Molo uduk dorohani Yesus mangoloi persuruan nyamai tu pertibion hita pe ikon maruduk ni rohama mangoloi persuruan ni Tuhan itu hita unang rajumi dirim nasitong roho tu garejon alana dirajumi hamudo dirim perdosa asa sauk malua hita amen. Jangan merasa benar isi jol mana merasa benar pasti dohonon nido emerhui baru tu gareja lu janei baroin kan.
Ulu ni sombiba, minum kopi miba lawi bersama mangan. Itu adalah orang-orang yang sombong, yang merasa dirinya sudah hebat. Unang masangoni halak Kristen, ikurade mahita mangguruhon hata di debata. Molo satia Tuhan Yesus laho pasidukon ulaonna di portibion, saha rodi namate ibana, hehe jalamula mangolo di are patoluhon, hita piak kamang do tamu kenang hati-hati hita, sotung masohot di tonga dalak kita, laho mangulahon persuruhon di debata tu kita, nak pegudang tantangan nata adopi. Cerong ko pesongoni. Ala gudang tantangan, ala lang ditangi hok katana, ala sugur hana. Mengundurkan diri mau, songonom mau. Jangan. Nama dokonari, naik berarti digutiko hubunganmu doh debata. Dangna tudongam. Isi na paso diri na itong adalan. Dangoloman rusun ulonna. Sekali lagi dia menggunting hubungan dia kepada Tuhan. Ujungnya gabe sirang. Isi do Tuhan martukoli sang marsak. Apala husuru maho apala rangolo inakan. Kita mo jak kana toras nang hamu akay nangake. Jujur hamu. Isuru hamu geleng mo. Dangi berjolo olo. Ala itu ngadala dangolo. Buah martukoli sang go marsak akay nang. Tangis do tahe. Marsak do kan. Di naso marsak biru nangin narwakimay. Tapi ya binering jauh, apala sinuru dangolo, kan ido, aholan ido, toh mak, ya sudahlah, inakan, kan piktor gali ido, piktor so semangat do, toh mak, ngolosongan ido, bahwa mabuting, unak sampai di dokor debatatu hita, bahwa mabuting. Molo nung ngasape dokor debata tu si ala takot nak kaningan hubungan tay dangolo hita manoruson ulau na pinasaan di debata ingot tamuma nang arong beperhatian gabe pembelajaran me untuk waktu-waktu berikut narong ngolo bisuruh ni natoras ne betak mangalon no ido kan betak mangalon saya hudok di tuaka situa di huria-huria na yahubolus ise na menarik diri siapa kubasion na itarik debata do hasanga polisian di bana jihamu jol mana sangat bu itabet debatada jangan sampai kemuliaan kita itu ditarik oleh Allah. Ai Yesus kan sah ro dinamate ibana. Hok do ibana mangulahon. Persuruhan di Tuhan sekalipun dia harus tersiksa. Dan idokon ibana Tuhan kan anakmu dau. Ai bahasa pasopom nasing masuru ai suruh atu portibion gabi dileai doau ditijuri doau dipastapi doau dipersilakon doau nabo hado ho. Napa mati onau doho dangin na daong alai serep dorohana lahu mangadupi idok kamang do tamo kanang neko situriota jalai do Tuhan Yesus da sitiruodo obai Tuhan asa ulahamu songoni goarta Kristen pengikut Kristus idok arta da Kristen pengikut Kristus, warna pengikut Kristus berarti adi ulah Yesus, ido si ulah nota. Amin. Kogogoro ko kamu na amin. Memang Victor adong do di bagasar rohata ido naborati paditanami. Ba memang borak do. Moro tapa borak-borat. Akan tapa borak-borak do. Ai mulai suruh noaeng mangulai si ulah disuruh pimpinan ma anak buahna pergi dulu ke sana apa aduh berat kali. Kalau diberat-beratkan kamu disuruh pimpinan nuaing anak buahna natuk di bana mangulahoni dang muki suruhan halakan apa dang tuk mangulahoni songoni do debata disuruh Yesus natuk go Yesus lahu mangulahoni beko kamu ma ido nakani kura kota kasikola mingguta nakani nga sasitonga mulo mangihuton bibelon mulai pukul sia nunga getung nang Yesus jigol kata alanidon no jam 2 atau jam 3 isido detik-detik na mabayan mangiking pakilalang ido ba na sa tapatu pa ulan na hohom nung mulai nakisa sitong mulai jam sia 10 sada 12 10 14 15 onom jom Jesusi gatung di hau pinor silang penuh dengan darah asing dope suksang duri asing gope na di tulang Aka soldadui onom jom
Isina tahan onum job songoni. Jangan ka kita sa job pe honasea pe tangat tao. Etor manganggu ke kainata. Etor ribuah kita tu UGD. Ino nangi tu UGD. Etor pingsan nama. HP Yesus. Dangadong UGD hati hai. Dangadong rumah sakit. Isi mabapuan ibana. Alai getung ibana si onom jom. Asing do pena dihabirangai. Napalialehon ibana. Ada Kristus iho palua madiri matong. Doh taminin kan. Sama-sama haji tani sangaho do pe palealeaho. Nah, ini bukan manusia benar ini. Enggak, jadi mulu haji roham, haji parngolomu unang palealea Tuhani alai martoruk ni rohamaho. Mangido halua usia Tuhani. Amen to kamu jogogo. Amen. Iro sitirot tasat Tuhani. Dia punya kekuatan yang sangat luar biasa. Mampu ibana melewati. Molo dihaholongi Yesus sita dengan kasih tanpa syarat. Hita piatong ikoradido maka holongi donga jolma tanpa syarat. Unang taroko memang saya sudah memaafkan dia. Tapi saya masih sulit melupakan. Unang be. Ayo hita nangi. Sudah saya maafkan dia Pak Pendeta. Swear. Aku maafkan dia. Betul Pak Pendeta. Tapi belum bisa kulupakan, sakit hatiku ini, sakit. Itu bukan mengampuni namanya. Anggo Yesus, sapala nong diampuni, horong kami ampuni tanpa syarat. Ikon siap do kita. Lau marhua, lau mengampuni. Yesus ipe. Hirok ko ni bana. Ano mata beginon ni. Adi tijuri, adi pastapi, adi palea-lea. Alai haru wardope hatana labok siapa mangan itu hatta Jesusi naburjurohai ali amang marpamuati maroham marni dan asida sangat luar biasa kamang do tamu kenang hadirion itu hatta Jesusi ido benda tayuto ni banada jala ido menna di pasaha de batatu ibana hasang apodi jala ido pain naga besi palua ibana ro disaleling-lelengna aina mampu do ibana nakadingan bertahan dalam situasi yang sudah sangat kritis sekali bayako kamu ma ibana do manuhu silangi dakola 5 kilo sampai 10 kilo ai macai borat uborat do perai sanoni uborat. Ay ukuran ni jolma di Timur Tengah kan langsung kita kan pendek-pendek go. Pasong ono aeng sameko do. Meter kotor. Paling masih dia, anggwala kan hampir 2 meter. Ido kan tiburi. Berarti silang ngaipe belga. Saru barok masker doi. Mulai leonala Amerika masker tiba mabelbes doi. Kembelbes do. Bobo do gabe satu sonni ba mamake. Ay betong geleng go buhin ibon nangi ileo masker gabi huku bado buhino bahala kira molon ileo masker bodo lak nyon nei gabi lucu dah kan ay saru baro sipatu doi mulai leo Amerika aya nama seruk pada ile sipatu to hami melbes banason nai lubi bara ber ko makke dupungin aroa lak ni bae pia kepeduk kaptusi bagabi gejang ngam gejak sipatos yan andi botu toru kan ido junang maniate borak ni silangi nati naon ni Tuhan Yesus ido ben napola isoro na sida si Simon nasian kirene mengurupi Yesus ay nang lu jadi bana asing go pedi silangi itulah daya tahan Tuhan Yesus alani holongai alani do kamang do tamo kenang atik pe anak ibana di guru ho Yesus do pangoloyon marhite sian nati naon karena dia tahu ada Allah Bapa yang sanggup membebaskan dia sian parsoriona jalalau sido nang pesan namang iu tuturpukon saborak-borak ni persoalanmu saborak-borak ni pikiranmu saborak-borak ni arsakmu ada Tuhan yang sanggup membebaskan kamu dari semuanya itu amin to kamu gogo amin itu unak seolah namar tukoli sang beho hehe martangyak tu Tuhan pangido tu Tuhan unak kola sahali terus menerus saya martangyangi di boto Yesus do ahana di bagasar rohate. Dia tidak memberontak, dia tidak mengeluh. Alai, tumago di bana martangiang. Jala di sido natabe dengan kamang dotama kenang pangoloyan ni Tuhan Yesus na sangat luar biasa. Alanido didok gabe si horhon haluaun saliling-liling na ibana disude na mangoloi ibana. Ima ibana. Ala naong dilewati ibana disude. Daya tahan manaon na persuki iya. Haburjuonna laho
borhat tuhuta, iya. Pamalupon na marsahit, iya. Panguluhon na mate, iya. Jala mabuah arsak ngiro hatay, iya. Ay nung iro ko Tuhan Yesus ni Roma mutua makanaluja jala na sorat asa hupasonak kamu si patame makita ro na say manusay dirita kamang do tamu kenang pamanja Tuhan Yesus oddo kita iba manja biduda neng mangido si Panginoon holanido tuktuki ma ay nak ay sa tong ailo di bana rahasia untuk menerima berkat-berkat Tuhan kita dang ditamunihon. Jala hidup malim naringkan, dia tidak menyembunyikan sesuatu apapun, terbuka. Tuk-tuki hamu ma, bukan dari pitu di hamu. Pangido ma, leonon na dui. Lului ma saya jupangat doho. Itu kan rahasia. Bagaimana menemukan Allah. Ay kita nuna sa lelengon, ay baru tutu. Ina kan? Tatuk-tuk do, alaw la sahali. Arang isi horo na murung bih mulak. Kan ido kita? Hola ni telepon sehali, nang isi horwa, pasok, unang, mau terus menerus itu tugi, ijaburamu, kan? Woi, ijaburamu, kan? Opungnya dong, ijaburamu, ina kan? Lalu saat, ina kan? Lo si patar ngibege, apa ina dauru di pudiak kan? Si, ina kan? Ya dia dah, dia rohamu, ina kan? Ima labanina jugul, ujung gak dia lusi lo kan? Ayo lo si patal didapot terdongan di panengel-nengel. Ipanengel-nengel ala malas nanyan. Ale mau urusan itu kan. Orang sepung, ijab berapung, nah kan? Sip. Jadi repungon, dihutur. Baru pung, buka coy, ijab beraho, nah kan? Sip. Sampai batu lulut, sampai pau batalion. Ay sirono ay enggak terpaksa. Jadi itu kita. Tuk kita terus Tuhan ida. Asa buka pun na pitu diamu. Alina manduktuki takola sehali. Terus menerus sampai dibuka pitu kita. Amin. Pangido lului. Itu dia duluan di bagasan hapor siaon. Jala imak kamang do tamu kenang. Ibana do situa di malim. Belajar ibana mangoloi. Alani hama mata ni Tuhan Yesus. Gabesau malua kita sian akka perdosota. Jala haluaon nani lehon ni Yesus ima tuaka na mangoloi ibana. Mangoloi Yesus berarti belajar taat kepada Allah meskipun kita menderita. Mangoloi Yesus patutoru diri nak pegodang akka paru kilon nata bolus. Mangoloi Yesus berarti mengutamakan kehendak Allah di atas segala-galanya. Nah sengaja duh pagajang jam itaon asapasan no jam 2 emoloi torhuamet to sonari agak jangai mulak mahita bah kan bo sampai may mahod di warung anan nonate daripada bo sampai may mahod di warung iso mahita manang yok kata ni debata amen satu kinay nama nangi to kinay ahwa ga atarna soman non amen duka bis amen roman no perhalado takana burjui dibagi mahamu lapet sadabe ama tabunayate arong ko lapet nangi adi para di konsistoria pos maruhamuna alai sadabe dora unang gabi dua te unak songon na di pestay temunya saya dia orang arong gope pamasuk mesti saranai kan orang arong gope beraduli mah di tas nai lupa muse mamangalang tolu minggu nai tadi dah mak haira betu be bah ayo mah ala arong goya songo di tarjer gotu bain ayah haruna piron nangin naruh aku HP lampet nabo baru langsung dia lakonik lupa ina muse makan amak tayale toy mak nidang gurhonan no ngada bagi bitulah seorang biang na lewat nangi. Alay itu ay mate. Sabar minta kamang darot tamu kenang. Jadi oloi matuhani siya nasa roham gogom pikiram mo doho ate-atem. Asa jupang alas ni rohaw. Ay bana do malim na bulod dihita na tuk makilala aha na hinalam noaeng. Sa halinari marsahit to di boto Jesus do sahih mi. Pamulumon na do marsak ko di boto Jesus do arsak mi buaton na do arsak mi galeho di boto Jesus de ileonon na do gogo to adong mak situasi adong kesulitan di ho di boto Jesus dia akan mampu memberikan jalan keluar yang terbaik ai ibana do si palua ditaro di saleng ileleng na amen bartang yang mahita mulai ate matuhan hono tutu malim na bulod di hami pinuji magwarmo di namar pungu hami Tuhan di huriau doho sadok kala Kristen di sadok pertibion marningot ari hama matemi hami donyan naik kemanaon na persuki Tuhan alay-alani holongmu gabi homa manggat di hossa di hau persilangi pinuji magwarmu ajari mahami Tuhan mangoloi ho ariad doho borngin
Ayo jo dope Tuhan takang rohanami, takang pikiran nami, daku ingot tami ho, daku ingot tai martangiang, daku jugul ho kami mangido tuho. Gabi seolo mahami marsak, gabi seolo mahami marungutungut, alani Tuhan marpamuati maroham. Kuingot tami mamangoloi huali Yesus yang nasa roha gugu nang pikiran nami, ajari hami lahu patu pahoni. Ali Yesus udutan nami dope tokin nai, ulau nahohom, mangauho pakokopom asiroham, say dongani pargugoy mahami asalam manadda hami Tuhan di diri nami jala pagadda ha porsyon nai mangoloy ho udut niman no muse ulaw na badia ido tadana nang hujakko kami holi Jesus atong pamalung manasasahi nami akaruas mo Tuhan serong bedo holsona arok pergumulan na adong sahi na manang dia pi Tuhan buat me pasu-pasu selalu nakaruas mon naksongnya kaya nakun ni ruas mo Tuhan na berkebutuhan khusus asiro hamdi nasida Tuhan pasu-pasu nasida doho takkan amar sahid pamalum nasida sapar sahiton na pinuji magwarmo olak nyorro di saliling-ilileng na di bagasang Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Tajak kumahatan ni debata laos tapasahak ma peliat. China na liat kapatingkian sinodang li sila butuh hati sian hati urut namar sinoda olong naga Sudena bang sodomar pakirimu tu sodang asini rohai songon parlu gana makalumuto parbicar ni mata ni hari silangmu Kristus dari olokku pahisar ko dinamangokui magalomo kosa sude dosaku mabartulah asini rohani nang Tuhan ikabena ibadu nani ura saksian dosai alamuda Golgata di hama mateni.
Macayana dia kapartikia sinodani silang butuh haki siang hati urona masinoda orongana sohalopoani Sudena Sodomar pakirimo tu sondani asini rohai somon panugana makalumuto marbitsani matahari Silangmu Kristus tadari olongmu Pahisato dina magopui Magalono dosa suci dosaku Magatulah Sini rohani Nang Tuhan karena ibadah Nani urasa siang dosai Jong maham salomna Allah muda mugani seon Tatangnya koma piliata. Ale de batama namin na di banua gijang horo haroron di saluhut silolehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silolehon mitu hami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehoni todiro dipataku Osadot gogotki rodi salu ataku upasati tuhona satuku Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang doisian holong ni rohani ama-ama doho inaina di anak konna. Tung naso tertibang do godang dohot arga ni sileo lehommu di hami. Ayanak mu nasasadai disuruho gabe colma manaon pardangolan. Isa-hisak doho pastap-pastap. Gabi terpajal ibana jala tuhamatean humokkop pami. Moliate marohanami ala naung sai utang nami jala malua hami sia dosa sian hamatean doho sian kongkoman disibolis. Ala ni pujion nami magwarmu nabadiai. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengkanan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsad dosa nami doho dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami maho
rodi saliling nililingna. Sai tatak mahuriam nahinokokmu jalan napi napungumi. Sai pahok madihami hasesan di dosa dohot dame napi natupami. Sepaias jala parbadiai mahami asa tarbuak ko hami tu banua gijang pasar kami tu akka nabadiai. Sai bunu jala parsilak ko majol manaburuki doho sakap-sakap naroa nadi bagasak kami. Asa unang marlidak kami madapoton ama nadi banua gijangi. Upasaat hami madiri nami tuho jala hulehok kami rohanami bahen inganamu. Ala naong dihokkopo hami. Diho mahami jala ho dihami. Sai unang loa sami sirang siakko. Dongani mahami jala saur mahotu hami. Sai patugu maha porsion nami tuho. Asahot lakanami rodi ujung ni hamatean. Sai ramoti maakkaruasmu nama maritahon holong ni roham. Doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham ingok mahami dihasangapomi. Jala buak kami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amen aliaman namin na di banua gijang. Say pinurbadia magwarmo. Say roma harajom. Say sao malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sa darion hanguluas siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna araja doho tagogo di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amen. Amen. Tapahudul ma kamang dota makenak sonang maita diudulat tabe sabar mahita pay maus token nanon hira-hira pukul 2 masuk mahita tu ulaon nahohom Roma akka situa pasahaton snack tu hita mangulum mahita satoken. Cek, tis, tis, cek, cek, tis.
yang ujung. Cek, cek.
di hamuruas ni huriata ta pasonang ma di hudulat tabiak kamang do tamo kenang ala nang masuk nama hita tu ulaw nahohom si taonon ni Tuhata Yesus Kristus ala niya sa tamulay martangyang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Mari dema hita. Yesus Jong ma hamu saluhna. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi porbadia. Tabereng ma iduk ni hapor siaw ni, jala na paujuk kosa, ima Yesus nama nauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap naihian, so dia itong ihailaon, gabi huddul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamuma ibana na susumoni dopak ibana siang apa si pardosa. Asa unang magaloja kamu unang magdate katimon. Ay Kristus do ujung ni patiki, laho mamitori nasa na porsea, haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus namati tersilang doho humokko pami halak perdosa ala ni holong ni roham nagudangi dihami ajari mahami paingot-ingot to na tergantung dihau na pinarsilang humokko pami ay hodo haporusan nami maradopon rimas ni debata dohot panoruion ni patik dohot panolsolion ni roha. Saya sajala urati madosa sian rohanami marhite-hite todim na badiay
Jala pargugui mahami maralohon roha sibuk dohot tisap-pisap dohos sakap-sakap ni rohanami laho mangihut toko na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amay dohot toddi porbadia rodi saleleng ni leleng na. Amen. Hudul mahamo mareddema hita. Barita si taonon ni Tuhan Yesus. Tungi si manua yang porsea di jamita nami. Jala tangan ni Jehovah tungi si manaong tumadasa. Ay si burdo ibana tubu songot tubur dia dopan ni buhina. Jala songot tunas siya tano na mahiyang. Danga dong hinauli ni rupana manang hamuliaon na. Ay huidahami ibana dangarong rupana ubain si halomohonoton ibana. Dileay jala di pasiding jol madu ibana. Bawa na somal mangay pardangolam dohos saay ibana. Pola ditamunihon hala buhina maradopon ibana di bahel leana. Jadi dang pola hurajumi hami ibana. Tongod do taheyak kasahit tadi usung ibana. Jala akka pardangolat tadi porsan. Alayang gorohat tamadok debatado mamicang. Mamukul doho pasipal ibana. Hapeala ni pangalaw siyot ta ubay ni ibana tertulang.
Binahin ni hajal totta ibana mabugang. Apa itu ibana piccang-piccang perhitian ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum ita hilala. Luhuk dohita lilu song biru-biru ganup masih tordong dalam nabi. Alai hajahaton ni hita sudena do di honahu jahu batu ibana. Di pasipal pe ibana saya manaon-naon do anggu ibana. Dang manang makuling pamangan na. Songon biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon si gusting ibana. Tungso dibuha do pamangan na. Asadong dileay na sida ibana di tanggal mamuse baju dak dapi siat daging na disuluk koma tu ibana akka abit nahian dungi ditu gumay ibana tu balian lahu mabajal hossa lau si bana sadiri do mamorsan hau persilangi atik penian yang go aturan nama sa ujui dada si persilak kono ni nama morsan silangi halak na asing do hinorhon ninong luja merusma guguna alani do ni silangi martukabat do ibana di nama morsan silangi pola pitu hali ibana singgalak ganup tinggang manigor hatok do soldadui mangalicingi ibana asahehe manguduti perdalanan na tudolok Golgatai dang bui sosahat tu Golgata iko persilak konon na do ibana ay nung atung patungori pon sude na toropi di bahir rimasna disoro na sida masahala na tongon rosian ladang na ima si Simon na sian Kirene na diluat Libya tu ibana madipaporsaton hau persilang di Jesusi payutihu Jesus sahat tu Golgata torop dohala mengikuti-ikuti bana lahu marnida ujungna nangak kaburu-buru na manangisi jala na mangadungi ibana jadi dilopak ko Jesus manasida nin nama hamu kaburu Jerusalem unang maaw tatangisi hamu dirimu na doho tanak kumuna ma ay na Roma akka arisogo dohonon na madisi mertua ma akka nahol akka ina nasodung tubuan jala nasodung panarusan disima pukau ni halak madok tu akka dolok tinggangi mahami doho tu akka tor huku pihami dang tiala roha marnida akka parupuan na mananangisi jala na mangadungi ibadah marnida bernikni si tahunon nai loh pangalahon yakka soldadu na kejam mangalicingi ibana mabain mangiking pakilalaan nyakka parupuani
Suadong nabuhi terbahis sa soholan ilu nasay maraburan mananangisi ibana. Di parrohahon, jala di depak ko Jesus do ibana. Ido bain na dido unang maaw tatangisi hamu dirimu na dohot yanak komuna ma. Yesusku, tubuhmu roh marsomaro aku sai terpuji sai terpuji napamalung tondikon tumipatmu oh Kristusku sol aku roh hakim tangis aku natinamu Allah jani roh hakim. Golgata, dolok pertakurahan, ima dolok hapabajal ni Tuhata Yesus. Didok baritai disoddo ninna hatatanum ni si Adam na perjului. Golgata dolok na tungil jala na mahiyang, moho marsaur alogo na muak bakke, nunga tunggodang bakke na binoddu na. Alay uju patik silang ni Jesus hira na humutal dolok Golgatay, dang tolapsa manea silang ni Tuhan Yesus, Adam na paduahoni. Alay ikon utahonon na do sude jolma naong binoddu na. Patonggor mamatam ale Golgata, ida jala jaha mana tersurat di silangi Jesus Nazarenus reh iyo diarum. Jesus Nazaret raja ni Yahudi. Ibana do tutu raja ni Yahudi, doho raja ni Portibion. Rap doho ibana ditogu nasida dope dua halak perjaha si persilak konon nasida. Asadung sahat nasida tu dolok na margoar Golgata di persilakon nasida ma Tuhan Yesus. Rap doho na dua halak perjahati. Nasada di siamunna. Nasada nari di habbirangna. Di surat silatus masada buah-buah. Di palohok me tuhau persilangi. Oddo hatana. Yesus Nazarenus reh Iudiarum inri. Yesus halak Nazaret raja ni Yahudi. Tersurat di hata Heber, di hata Rom, doho di hata Gorik. Berita ni Yesus raja ni halak Yahudi na dipersilakoni atop doi rarat tu sadok Portibion. Aitung torok do halak naro tu Jerusalem tu pesta Paskah hatihai. Sada buah-buah na resmi do padohan na nilohotton di silatus di silang di Tuhan Yesusi. Ay pamarita rumdo na mga lohottosa. Alani dang siha kang guhonotto ni. Jaladang marniula iya tungadong pe halak na marsual manang mempersoal kani. Ay takas do di dok silatus tu halak Yahudi. Nahusurati naung sinurak doi. Holan ula-ula sabing do silatus manoratto ni. Ay nung ngatakas di lubahon akapanurirakyani siyan narobi. Ya Jesus ima na miniahan di debata
gabe raja nama kuduli habangsai jala dang marhaujungan harajaon nai dang diatu sisi latusi alaina sinurak nai lau sido pa adarkon tu sude portibion taringot tu Tuhan Yesus asadung dipersilakon akka soldadui ibana dibuat nasida ma abikna dibagi opak mai ganup soldadu sabagi abik anggo sappe nai dang marpajaruman nati nonun sabing doe gabe masih paddoham manasida munang mataribahion martodung mahita taringot tusi manang diise jadi jupang mahatani surati namadok dibagi nasida dua bitu todung do didabu taringot tu sappe-sappeku asa songonido pabeni akka soldadui alai dileai akan nama mulusido ibana dipaeling uluna mangupir-upir huhuk madok ho na mga lohai joroi jalan apa jong jokos sa di bagasat tuluari palua dirim molo natutuho anak ni depata mijur mahosian hau persilangi sumatu sido pangaleayon ni akka situan ni malim si boto surat doho situan ni bangsui ay diduk bedo yan asing di palua dirina so terpaluasa raja ni Israel lu ibana atong mijur may ibana siyan hao pinarsilangi asa porsea hami di ibana naong dihaposi de bata atong ima paluahon ibana nuaing molo nalomoro hana ay ninna do anak ni debata doaw aliak kadongan nung gatung pasubuta gasak kajol mapardusay edak say hola dipersilakon ikut dileay disahi jala ditijuri nasida do pe Yesus na tersilangi tung sobuba do taruh tok nasida mamereng Yesus na terpajal disilangi manaon na hacit tung somakuling do panggorani rohani jolmai aida ngadong na jahat diulay bana umbay na ikon persilakonot to ni bana diida dihilala jala di boto Yesus do sude nabi nahin di jolmai tu ibana jadi di dok Yesus ma ali amang perpamuati marohami dan nasida edang di boto nasida nabi nahin nasida labo nai hata na puas ya pamangan di tu hata Yesusi dan nama murai ibana alai mangod di hoddo sude jolma nama majal hodirina nama ngaleai ibana rodi yakka pangisahi doho dohita di yakka dosa doho takka hajahaton na taulahon dinani dokne ali amang marpamati maroham mida nasida ido tutu marpamati do rohani debata mida kita sudena Jolma,
idama gatung dihau persilangi do Tuhan ta Yesus di tonga-tonga ni dua halak perjahat. Ganuk jol mana tersilang dirajumi doi halak nahonabura. Marjia do halak nahonabura. Ai di pasiding jol ma do halak si songoni. Dang bulas marparsauran dohot akan atorop. Iko pujung jala si pabaliod doi tu inganan na asing. HP itong ikot di tonga-tonga ni parjahat si songoni may ibadah di persilakon. Di tonga-tonga ni jolma nahonabura nang dipabali siya jolo ni depata. Di nagatung ibana di hau persilangi doho dosa ada parjahat na diha berang nai madok ay ada Kristus iho. Palua madirim nang hami atong. Sa bolus sa hira na ringgad do begeyon hatanay. Alay molo pinamana na mga rehey jala na mga liay do hape ibana di tuhatay. Dang nanyodjar ni haporsyon na ibana madok hatanay tu Jesus. Dus do pangalayon nay dohot pangalayon ni natorop. Songoni dohot pangalayon ni akasituan ni malim. Dohot akasiboto surat. Do ulaning namang isob buturohan ni parjahati ubay na rin iba na songon itu Jesus. Hatsi ni uhum parsilangon natin na ito. Olo. Tung hatsi do itu tu. Ay gatung iba na di silangi so adong nabuy palua hossa. Lungi Roma ando soldado laho mga rosak hay na. Tung posisi tutu matahe. Alay dia lusi parjahat na di siya ni Tuhan Yesus do ibana. Dipicang ma. Ninna do. Dang dia biari ho hape de bata atik perap po na uhupita. Uhum na tigor do na tuhita. Ay tajalo do upan ipapahinata. Alayang ko ibana. Dangarong diula na soture. Narapat cita do parjahat na duwe. Alay makuling do panggora ni rohani parjahat na disiamu ni Tuhan Yesusi. Ay di parhato po tiba na do. Pabua uhum na tigor do na mangonay tu nasida. Ay parjahat na sumali do nasida padua ubahin na di uhum mate dihaw persilangi. Uhum na tigor do. Dang si solsolabbe. Ay ikko jaloon na do hobbar tu na niulana. Alayang gu uhum na tutuhat ta Jesus. Danguhum na tigori. Ay dangadong diulay iba na jahat. Nang silatos petakas do dia tidak ko iba na pola tuluhali didok. Dang jupangaw manang dia salana. Napatok mabay marutak ko sa iba na. Atong uhumaha do na masa natutuhat ta Jesusi. Uhum hagiduhod doy. Ayan latin ni rohan na sida do ubay na di persilakon na sida. Jol manabonari. Nasudung mangulahon na jahat. Nasudung hea merdosa. Omma jea ni portibiot tagonado tahe di pangido nasida asa di palua si Barrabas parjahat na sumalini. Hape iya Tuhan ta Jesus na bonar rohay. Ikopusaon. Jala parsilakonot tomma. O jea ni portibion. Dangarong beha purusan ni parjahat na disiamun ni Tuhan Yesusi. Iko jaloon na do uhum parsilangoni. Di bagasan habir niton na di doma. Oh Jesus ingo tau iya nung sahat to tuhara jaumi. Takas do di payuti-huti bana sude na masa na mangonay tu Tuhan Yesus. Margurasa do di bagasan rohana ubain na di do ibana ingo tau iya nung sahat to tuhara jaumi. Aliak kadongan. Jupangan na siniroha do parjahat na di siamu ni Tuhan Yesusi. Ay pitor di dok pakot Tuhan Yesus do ibana laos di dok si tutu do hatakot tuho sadariod doho rap doho tau di paradiso. Masuk parjahat itu paradiso. Mertua ma ibana. Ay ibana mapatumonaan ni pakkokopon ni Tuhan Yesus. Ay nung nga dibuat Tuhan Yesus ibana na honaburay. Tu paradiso ala na jinakon nay Tuhan Yesus. Hita peliak kadongan. Nang sudak bebongot tu paradiso.
Molo tapagong goppon ngolutta tu Tuhan Yesus nama kokopita. Doho do tuhita marsaringar hatai nama dok sadario doho rab doho tau di paradiso. O Jesus, whose I di dosaku dibasam, ayat orang ina horomamu di parampas roham nungalelen dilului odo alilu asabunang mago di tanona berniki lama lobus toriki godi homa ale Tuhanku jala homa jambari dogma me rokoma roarnu tu bagasan rohani lomoni roham masukunoku disudenana ulaholoku olo ima pradani Tuhan Yesus Tuhan Jongjong dilabung di Yesus na tersilangi dosi Maria inanay loho paribanna dosi Maria ni si Kleopas dosi Maria Magdalena di sido nang sisian haholongan di rohanay mangihuton hajol maut takas do dipakilalahon na sida si taonon na niya ni Tuhan Yesusi tongon dinagatungi ibadah di kau persilangi tidak Yesus mak inanay o sisian haholongan di rohana di labung di dokma tu inanay di mainang anak mi dungi di dokma musa itu sisiani idima inang mi Hatsi jala porsuk do partinaonan di Tuhan Yesus di kau persilangi alai holong do rohana di inanay dang lupa ibana tu si Maria inanay amanya si Maria disakap batuan di depata ayana di depata na tumibuli do Yesus holan ula-ula na sabing do si Maria di hasasahap ni sakap batuan di depata alainak pesongoni dang di persuada Yesus inanay alai tung takas do di patuluhon ibana holong ni rohana aliak kadongan hita penaing do songoni ikot takas do haholongan natorasi aido di patikot de patatu hita
Sada tirua do tuhita lahu sumarihon natoras lumobi di hari hatutuana. Lau songonido madadopon akatutur si solhot nang dongat jolma pe. Ikut tarida do dingolutta pabua na tutuhita si hutto Jesus marhite na makaholongi ibana natorasta nang akadonga pe. Begi mapadok ni Tuhan Yesusi idi mainang anak mi, idi ma inang mi. Jadi olah nima dijakko sisiani inana si Mariai tu jabuna. Panurirang Jesaya nunga disurirako si Jesaya nagabi-gabi ang masada na marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahinon na magwarna Immanuel lapatan na dongat tama debata manang ditongat-tongat tama debata alay lapatan no baga sima marsada debata doho jolma di dia do boy jupang marsada debata doho jolma. Holat di diri ni Tuhan Yesus doi jupang. Ai di bagasan ibana do maringan sadok hagogo ni hadebataon marupahod daging. Asa debata situtudo Tuhan Yesus jala jolma situtudo ibana. Ala debata situtudo Yesus gabibui do tuduk tu ibana nasa huaso na di banua gijang doho na di tanoon. Menak dua logo nang tawi di bahen. Malum do ragam nisahi do hotihas na ape tu jolma. Mulak mangulu di bahin ibana akan amate. Jala di pusa ibana do sorop ni hamateani. Aina tua do ibana tu banua toru dong ditanom. Alai mulak mangulu do ibana di hari patuluhon. Jolma situtu do tu hatta Jesusi. Tubu magodang dungi mate. Ala jolma situturu ibana dihilala ibana do namale namauas naluja jalamaddat alaya dul marasing do hajolmon nasian hajolmotta aidak tubu di bagasa dosa ibana jaladang anong dosa diula ibana arung nang marosakidang laos di penggolhon ibana jala subu namar neheti dang laos di itopi khobar tu hasito ngatahe di tariason ibana uhum dang mangicaki ibana di nahonaicak dang mangasupi ibana tu halak na mangaleay doho na maparsilakon ibana asari nagatungi ibana di hau parsilangi mawas ma dihilala ay mamukasian pukul sia manogo do ibana di na pinarsilakon nay di pamilgas ni mata ni ari mohop si tutuma dihilala jala mangotaki mabugangi nungga godang tiris mudar jala manete hisya si majujung di Jesus na marsuksang duri do siya bugas ni licing-licing
do siap bogas nilabangi. Ikono 40 kali licingan sada perjahat hobar tu nama sahati hai. Hape asing do pelicing-licing nani honahon ni akka soldadui tu Yesus uju nama morsan silangi ibana. Ido bain namu dar sudi daging ni Tuhan Yesus simat jojakna na sumarna loja manopo jol mamadisian waing gadilabang hacit situtu songot sineya di sabilu tangan na somal mama sumasu nungga marjo kal somar nangon distang di silangi ida ma adora pangusadean yak ngadadana kinunga mabugang di pati kujur mudi-mudi di soldadui jala maningor puas masih ani mudar mardongan aek dang marsinod dang besi balolong na bohina penung ngamarlangan anung ngameru sude holi-holina mahiyang nang aru-aruna songop patis nama lala nama ate-ate na dihilala merus maguguna songon ngar-ngar jala lohok madilana di langit-langit ni pamanganna Jana Mariak pukul 12 songgok manahulum tusad doktanoi sahak rodi pukul 2 botari hirana martabuni mama taniari dang manahan mamereng siak ni bagi natinaw ni Tuhan Yesus nangak kasisiani na say rapiado tiba na say launay tang disibe ungatong sudema na diko ni bana ira na tarpujung masa sadasa di hau persilangi lungum mapakilalaan na ala di paluas debatado sudena isonggop tu ibana asa ikot taonon na naberniti
Jadi hira-hira pukul 3 botani marsuara nagugo majis majuhun. Eloi, Eloi, lama sabahtani. Ali de batakku puasa tung tadi konom mau. Nungatung mangalat tab habir ni tondai. Nagabisi taonon na. Naso marsamare. Ubay marsuara nagugo ibana mangangguk ko nali de batakku puasa tung tadi konom mau. Jadi adong mana di mana jongjong di siu begesa. Gabri dok mak na maju si Elia dui. Jadi dong di boto Yesus. Nong marujung saluhu na. Asa jupang manatar surati. Di jowo Yesus mak. Mau asau. Iba na mual hanguluan na manugunugo tulabung ni ay kasonangani. Saunari mawas di hilala. Asa malung jala malua hita jolma. Aliak kadongan nunga di tahun Tuhan Yesus hawasoni. Asa sobu was ni tordita. Ina mardalap bangsoi tumisir tutano kanak. Mawas donasi dari halongonani. Alay di parwar de batado aik siya dolok batui asa sobu uwas na sida. Lausangonido nak kita. Inamardalak kita di parhorsihan ni pertibion. Gudang do nama baik kita mauwas. Molo mauwas peho boto maale nunga jumolo Yesus manaun hawasoni di hau persilangi. Asa sobu uwas ni tordita. Atong pribana mahoro ibana dumual aik na badia disesa do ti hasta dibuat nang arsakta. Jadi arong malisi isian dituak na asom. Jadi dibutongin na sida mak limut tu bagasan tuak na asomi. Dipalohok metu sada tolong lahu manurduk kot tu pamangan na uhuk manidok. Atok taida ma marang naroru si Elia pa ijurhon ibana. Jadi dong di jalo Yesus nasomi nin nama nunga marujung. Dungi mangulahi marsuara nagugo ma Yesus nin nama amang tubaga sa tangammu ma hupasahat tordikku. Dung didok ibana songoni tukima si majujungna tosma hosana jongjong ma hamusalhuna.
Jesus mati di sini, asa untuk iman sudah Oh